The effects on trim and stability when the ship's water tightness is damaged due to consequent flooding, including the countermeasures to be taken. Number 1. Explain how flooding in a single compartment affects a ship's stability. Kung naay flooding sa usa ka compartment, mudugang og bugat sa barko. Mulubog gamay ang barko sa tubig, maubos ang stability, kaya ang tubig sa sulod maglihok-lihok. Posible mulis o motrim ang barko depende sa nabahaan. A vessel experiences flooding in the aft peak tank. What will be the immediate effect on trim and what initial action should the officer take? Mulubog ang likod sa barko, mao nga mo trim by stern. Ang officer kinahanglan dayon mo check sa damage o kontrolon ang flooding. Gamiton dayon ang pumps o sirad-an ang watertight doors. Describe the effect of resurface effect caused by flooding on the ship's stability. Ang tubig sa sulod magbalin-balin gikan pikas ngadto sa pikas. Kini makapahinay sa stability sa barko. Mas dali muyog o mutumba ang barko. A ship develops a list to starboard due to side compartment flooding. What countermeasures can be taken to correct the list without worsening stability? Mag-transfer og balas sa pika side inay-hinay. Kung kaya, i-pump out ang tubig nga nisulod. Siguraduhon nga sirado ang tanan watertight openings. Likayan ang sobra nga counter flooding kay basin mosamot kadelikado ang stability. Why must counter flooding be carried out cautiously and what are the risks of if done improperly? Ang counter flooding mudugang usab ang tubig og kabugat sa barko. Kung sayop ang paghimo, mahimong mawala ang stability. Posible mosamot ang list o trim. Sa grabeng sitwasyon, pwede mo tumba o malunod ang barko.